Nyumba ya M-Taylor iriyo tunyara ko batugusangamo naye na gukinanya bunegisaku cy'umugusi Getembe FM na Getembe Television Network ekeneke unga cy'amamugusi. Noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano y'chikanisa baby shower anniversaries gose ekinyuru kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijiga munabono housewarming party engagement parties igatie binde bige buno Getembe Television Network nero ego kwayiga asirigo lidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibita bobale nobo manyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganiti omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku yakisi migwitira namba 0741499726. Peak Dental Clinic nenyagitali kurubo gwene bwabo aso muchando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina ali abwato muchando koya sivya komenterwa amaino asebalia agogete nkohwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina ali abochogete enyagitali enige kurubo kale bwensi asiri golirense kegima mbambwate sema sabana bakubutera nabo igokogosorelia obokoreri bwabo no bwabo ngo nando bwikiranuwa wigo ngokora bali scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro niko bagotoka imejo muchokisi asamagacho a Uhuru Building asirirongo lirigoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo naboko nyorogwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke wigo naboko nyorogwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa mnaibere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesatu kianda inye eyemo isano nesatu. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutui. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Manchomo ligerali bali bako gose bale sensameli gose dini ya Islam niga bago kwanania litukuliala rosne bakwanania bagotabana Eid Mubarak yunenjira yamo yokoyanakia buna nogoli tukolina bagochengera omoyega humanyekana Eid ul Fitri nomoyega ogokorekana bwogokora amangana ali amanyekana tabuna okwengata
yuase edini ya Islam babere bagakora ange omotienyi ya mabono nelituko linene ase ense ya Kenya iliko nyakabali koraligwa hamo nomuwasiri bo bolendi bwaime lyanya kabali koraligwa hamo nomuske Kipchumba Murkomen na kwane kimnali tukaliga ni golira bali tukalia bene lyogocengerwa gose liko nyakabali kwaregania aba Islam konya kaba bagose bakonya kaba gukura murobuli abo gwokwengata na emirobuli ni ganya kaba kane kwa chinsamo ase county ya Kisii gose so musikiti wo Kisii nigo umujumbe webunge nyalibali chache musikisa iri janda nya kaba kora omoyigoyo naboyigo ase omochi Okisomo no moraibense omoske William Samoei Ruto nigaligania abwatani bedini ya Islam na baraibande ba serikali ase amagacho yobo menyo bo moraibense ase omochio yuo Okisumu ase anyara kaba gakwanira amange tari ya yuo ko mwanjo murigererie naboigo omoske Dr. Fred Okeng Matiang'i nerani gagendera gukwanira amangana ali ganta kwane kwatse enzi ya Kenya namana chinga kwana chiganda kurturanwa kurwase serikali namana kureso muraibu enso moske William Samoei Ruto naboigo kurwase abambereria bali be serikali neganta kanda gukwanirwa chinsemo aboigo naboigo kurwa chinsemo chia habonchali ni bachibura cha machikwane kigwa gosichane kigwa magega ya chia bisi chia kiombekamo kia bwatani go sabarundi bejibebigi konya kaba egego sie kwa kubwatakana hamo no botutukanu asobora ikorwa chinsemecho naboigo batano nomo abanyarka bagosiria amagimabo hasamatuka makaitire chinsemo chia kigati ebunge ya Nyaribali chache nabaraboni abanyaka bakandi boli tukolia lero numuyigo nyarako bokiranwa nabarai aho bakora bamuno mu governor we county ya Kisii homo rugi bo mu governor we county ya Kisii omo konye bo mu governor umujumbe naboiga barai bande abange abanyaka bagekira nabo litukeliga lya lero manje murigeria yonsi na kwariganire ime yekionga chinsa hibere litukeliga lya lero lya ijuma tariki 20 omotienyi o gatatu umwaka w'ikirwe na 2025 nomo jeni ngoro kuharoni ototo nyangiri korwa sanza memenyererio nigo tokubwaterana Wilson Makori. Mwanju murigeria kionga chinsebere togo chaka korwa ase chinsemo chia kigati ebunge ya Nyaribali chache county ya Kisii ase amajanda bwatanse magega gose asomega bokobayania abantu batanomo habare abarundi ya chipigipigi abanyarika bakonyora mbazikono bwe para chinseme chia kigati amatuka make gose wikibere chia etire numuyigo nyarako bokiranwa nabarai aho bokora bo muno gavana bwe county ya Kisii omoske Paul Simba Arati omokonyi bo mugavana omoske Elijah Obebo naboigo igati baraibande ase county ya Kisii kurwa sensemo yaye mugavana bwe county ya Kisii nigalira gusira chia matejo asebo iganya kabako bwatokera chishiringi milioni yamo kunenjira yamo yoko basira gusira chia matejo konyara kababa kwegenderia umurikito dali ni ntiri nigakirana chinseme china gutwaraganira robot roko bwati oyomo haso yonde nigabomenyi barobera kurigiriria emebere y'abantu babo batano noyomo asamaliga manene asomoiga okoreka segeti yeskuru y'oboroso ya kegati imeye bonge ya Nyaribali chache county ya Kisii awo magimabo abutugete mu basokano magaga yegari na yitrela gosiri y'oboroso na kubabwatirania asikebanda bayigeme chikibere chiaetre asensemo ya kegati asomoiga uyukirenwa nomboro monene wabamenyi na monokuru asensemeye mateyemo ase yende nigo basaberwa na barandia bariki kila mmoja katika familia zote na barundi bande bakwanira asara banyolire magega yogosiria chipigipigi cyabo ase mu basokano yo ndoyo ore atage tugende gyonske gatiali ona takoredi tigatiga nawo muraba bakwerigeri twakora masaba twasaberubuya Yesaya naramo na indwe
Asense mwende okobolia ne gukwabe kwa cha serikali koligia chinchera na kunganya aboncherere kurwa mbarabare ne para na mona sensemo ya bubaracho ne chibubi kubekwa asense meyo ne asensemo ya kigati unencheremo yokania ebikore bingabune biga genda bubaracho muinogaiga mambia tomorrow go to bubaracho you can see a danger. Go to Moja, you can see danger. Jana sasa, yesterday. Go to Darajambili, you can still see danger. My leaders, what I want to propose to us, because even if I'm speaking like this, I know kuna mtu fulani tena kesho na ni mama ataweka nyanya kwa barabara hapa Bubaracho na amecross paka the yellow line amesonga. Security begins with each and every one of us. Umuyogo yiga ni kuboyiga kirinwa na barai au kurwa sorongo rogusi gati abo mugavana we county ga Moske Paul Simbarati umukonyo yo Moske Lijo Webo umuimendere pwe county ya Kisii Moske Donya Dori Saburi na bande abo igo borokia magomba na gusaba umunguru abe komoyo wabayiga sagaya usiri abantu batano molimo aseke nyorekemo n'ubururubunge emwakire mwensi kuba keroli esenge wali barare n'amakweli n'aroro lakini chingaki cyomweli kero Yesu akwirana abantu bali nabo bakubuka naende baomera n'abamwabo. Ajali ile ilipofanyika hapa chini nilikuwa miongoni wa wale wa kwanza kufika. Tulinyeshewa tukishuhudia kwamba kweli ajali ni kubwa na watu wetu wameumia. Chinse chinde ekera abantu banyorero mu basokwano bwepara. Ichi oliense yo e family eje gwakano. Ndate ngende ndike statement parliament. Achi family cy'abantu babaito sita baumye. Muberoro sarekire. Lakini abana mbaroro. Chi family chinchitikara chichandegete. Omuntu negari omuntu omotama abana inchi batigara bagochanga chibese bagokora keregento omuntu norero omo bakorero gokendu bamwita botuko asi familia asifu banaimbayo. Asensemo ya siasa mugavana we county ya Kisii nigerusananirie ne chinkuma abuna nigabwatiranitigwe asokorobelia chiburaburu echenagatigwe achinga kichietaro yabarai bagopinge serikali asarongo rogusi otabona kero murai na bwatubosibole bokoriyo burai na gutaransa mo chinde cyonse ga Kenya nekirenga kya kanene no wekenere bamenye be county ya Kisii ya magendero abantu bali baamwire mbali kutoka Matanga mbali ko Chinyangi mbali ko Chamuchangonde lakini baigule na matianyo osoke baadisaidi nga matianyo bakubwatirire goti ngo badenga tigana pilas moto tebi ngigwato koreire usibone moto tato tigenga ki mwana itochire batarire matianyi project ni yane muboli matangine ninche na musuguma nkamdenga tikakunya kolera America my brother onye goko bwatu injuga okubwatu litukelimo mambia kwa berero injuko bangere kerogo cha Kisii agacha nkamubangera nkamubeke stadium nale ngumbu kanywa abantu badenga twabeke ibago bya murwani ngakie project yanenda murwani gake. Asense mwende siasa chimbe nigo chagikeliwa asemega engabuneye nokubolia kwabekwa asabamenyi asogochora barai barabakonye Swala ya maendeleo, maswala ya matatizo, wacha tukae chini tushirikiane. Watu wengi wanatafuta kiti ya bunge na governor. It's okay, there is no problem. Lakini msijaribu kuleta siasa kwa maendeleo, siasa kwa mambo ya kusaidia watu wetu. Sasa mimi niwaulize wananchi wa Nyaribari. Watu wengine wananikasirikia, wananiletea kisirani. Wananiuliza kwa nini Janda wewe kazi yako unapeana mchele, maragwe, mafuta, sukari. Iko makosa nikipatiana?
na hiyo pesa ni pesa yangu ya mfuko. Hakuna pesa ya CDF ambayo ninatumia, ni pesa yangu ya mfuko ya mshahara. Na mimi nataka kuambia tofauti yangu na wale ni kama mchana na usiku, kwa sababu mimi sio mchoyo, wao ni wachoyo. Hawa watu wengi wamekaa hapa, viongozi wako na pesa, lakini kutoa namna hii ndio matatizo. Viongozi wote wa Kisii umeungana pamoja, umesaidia hizi familia. Wale wenzetu ambao tumepewa uongozi katika Nyamira County wako wapi? We need to ask ourselves the kind of leaders we are electing. Nawashukuru sana watu wa Kisii County, umeungana na hizi familia sana. For the people of Nyamira, mjumbe wa Kitutu Masaba, ni mwana rafiki yangu Shadrack Musa ametoa pesa. MCS wote wa Kitutu Masaba, Nyamira County Governor, Women Rep, wote uuliza maswali hapa. Nkuribo tirika taseni kia gatembe kurega se county ya Kisii letrene nguru kwa Daniel Untiri. Na mwanjumo ligerali lituko lia lero nigo lia lenge lituko limanya kitabuna Eid ul-Fitr lituko lia abashirika usabwatani bedini ya Islam bakunyaraka bagokora okwengata kwabo asenchira ya bene nase county ya Kisii anumane somo sikiti wo mochie obosongo nigo omojumbe webunge ya Nyaribali chache musike Sairi Chanda nyakabaka kabayo amabasi bakirana gokora okwengata oko ase banyakaba kurwa okobolia abantu gosanga naboigo kunyaraka bakomenya no bwanchari. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Sheikh Muhammad Umar Muhammad, imamu ya Kisii Muslim County hapa Kisii. Kwa hakika ni furaha kubwa ambayo sisi leo tumekuwa nayo kwa kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa hali mzuri, hali njema, afya bila matatizo yoyote. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameweza kutulinda sisi na wengineo bila aina ya matatizo mpaka kufikia siku ambayo kwamba leo ni Eid ul-Fitr, tumeweza kuja kusali Eid hapa. Kama kiongozi wa kidini tunaona zile chechemeko za kisiasa ambazo hivi sasa zinazoendelea, na hili ni jambo ambalo kwamba ni lazima viongozi wetu, sawa awe ni raisi au awe ni watu wa upinzani, wawe na busara sana katika maneno ambayo wanayoyazungumza, kwa sababu maneno ni sumu. Maneno ni sumu, na sumu kubwa katika maneno ni ulimi. Ulimi kuitumia vizuri, basi kila kijambo litakuwa zuri, na ulimi kuitumia vibaya, kila jambo litakuwa baya. Tuhakikishe hizi ndimi zetu tunapozungumza, tuzungumze yale ambayo kwamba ni mazuri. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyetuumba hapendi kwetu sisi tuzungumze mabaya, anapenda kwetu sisi tuzungumze yale ambayo kwamba ni mazuri. Nimefurahi sana kuja hapa msikitini kuswali siku ya Eid. Kama mbunge wa eneo hili niko na furaha sana kwa sababu nimejumuika na Waislamu wenzangu kwa kusherekea siku kuu ya Eid. Umejua kwamba tumekuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumemaliza vyema kabisa. Sasa tunasherekea siku ya Eid. Kwa hivyo asanteni sana na karibuni nyumbani kwa chakula. Totigarite hase kana yogo chengira lituko lia Eid ul-Fitr nigo muraiwense muske William Ruto na eranyarakaba agakora gosaka kwaregania omoyigoyo ase magacha bomenya muraiwense ase county gose omochie Okisongo asanyarakaba agakokonera namono obuya bwo kwengata gochiase ababwatani ao bejidini ao. Mimi najua maana ya fasting, because even as Christians we also fast, and fasting is a very central tradition to matters religion, na naelewa umuhimu ya watu kuchukua muda wao ili waweze kwenda mbele za Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi ambayo yanahitajika kwa maisha ya binadamu na vile vile kwa watu
kama vile tulivyo kama taifa la Kenya. Kwa hivyo, kwa niaba yangu binafsi, serikali ya Kenya na ndugu zenu wa Kenya wote, tunasema asante sana kwa kutukumbuka, kwa kuombea taifa letu la Kenya. And we have many things to thank God for in Kenya. Tuko na sababu tosha ya sisi kumuomba Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mengi ametutendea, mwanchumo ligereli abarai balia bagosegeta gosira ensemelie ya serikali gose product anmo kurase ensemo gosorogongo rwagusi nigo banyaka bakoboligwa banyaka bagakora siasa chiabo chire chia masikani jitabwati oboturwani bonde bwensi nigakwanwa amo no muraibwe kiama giacho biri gosoma kwanyu muraibwe kiama giacho biri omoske Dr. Fred Ogen Matiang'i oyo onyara kaba gagoikirana asomo yago mu matanga ime ye county ya Nyamira ase anyara kaba gosegeta mono siasa chio murembe muligito fatika digisemba na mange. Dr. Fred Matiang'i oyo orachiko yerurukia ebandera yekiama kya Jubilee asokoria ekirugo ky'oburayi bwense nigo esokire na kwenekya buna asetundeye nigo mugusi airwe esko enene yokonyora ribaga ryokora ensi ya Kenya asaboririe abagusi baire chinga kechi na kogenderera konsera amo ngakiteyo ya history y'obuguma bwaitu muno mugusi twanako ane mono okaranze kero kero na dole gacha bausie moranzoke moranzoke obagira mwenzi bimbu ya mono mugusio minte sole asa masikani mwangorokia dina acha na bagisangi bane abantu bari bonzi ko baruga kero yo moga ntebinga tata abantu bamino baitabire era matukaya na nyamba roho bawo nkwani na masikani azenga nje masikani mwangorokia gukwanira iguru ya barayi baria bakubwatesia serikali eregeti nigo Matiang'i ababoririe kera oyomo gokora siasa n'ubungaini eryo omugusi agenderere komusira amo moko lyo bugambi bali bararo nonye bali bakisi county okoza bakwaneze bale nokuba ngokaiga abana ba minto nabo koligere liganga ya ingire ngotwerese ita tabo chaka goswa chingoro meje chinguko otige sabari toyete wena ojibusiga toge kwera ntari kora monde gusiga neki abantu abonzi bina abantu baminto kyombe kya ora chore maita ora chore koragera no morogi aino onye kwa chore koragera no morogi yo kari kwa kore koragera nere inchuka kozo natari boyo abantu ngwana bari baragera mego bani no bakora yo akore koragera boko benaka mwana wa jumba amoko banyora baterio keni njala yakore to fine lakini na ujalia ensemo yaye omuinjinia Adam Simochenwa oyo okorigia oboseneta bwa Nyamira nigo atebire buna nigo ensemo yaye arache gosira eskuru yoboroso ya Kirombe eryo gutwara amagacho amaya anena sekras kiria kya ECD wala wajia sefa familia agekara omungu na barango njoku anjene sana kerengo soma Kirumba Academy na watu wangu cha watu wakangu kuona wachia sefa family pole sana na sengi njo ya masikani ya yu turu umugambi to oturumbe umugambi tito on Monday waretanda matoboli 3000 aga che class kiriya ECD ekigaba nangire kwa gato ayonsi nigo akwano rero asumuyiga oyomo bwibiriro asekenyoro kya Kirombe imeye wodi ya Mekenene ebunge ya Burabu omuyiga boigo oikiranwa nere Rogers Muturi oyo nere okorigia obubunge bwa West Mugirango oyo otebire buna ebarache kweneke buna abarayi baria barache kochorwa igo bararwe korwasekia makeria kya Jubilee egento natago tebie president yeito egento natago motebia West Mugiranga asenkorwa igoto tagete tonyake rangi everett igoto tagete kuigora chobizi igoto tagete kolecha bantu ba Jubilee ekera nomination yago chakoba ni moja waka chikura taribo
Nengo reporter Getembe kuraiga se bunge ya Burabu yegotoke meye county ya Nyamira Njefa Tigad Yesemba na mwanju muligiriri boigo gose chiburaburu ni gachanya kwa chikwana kiwa emambia rero ase chia bisi chia bana bodaboda ime sub county ya Kitutu cha South abana bodaboda abo korwa ward ya Bugusero niko bagikelie kore ase komachia abarai ntenenera bekyombe kuruchinza mechyo ase ogotumeka ya bisi yibobe mwamsie we ward ya yo homos Kevin Ndabuga amo nabanyanyimbo niko baikirana okeya libererelio ase boigo chyo bisi chanya kwa chikwana kogosie kwa asegeka getamanyiri bono munago tumemulikeito Daniel umulikeito Dipon Asanya Nengusanano entindi ya enekiwa wetania chinsa isato imeye bunge ya Kitutu cha South ase getambukiro kyogosie kwa wichia bisi chi sub county ya Kitutu cha South awe ase abana boda boda bamochire abarai babo be sub county nabo igo balia batenelete ward ya Bugusero asoko baunereria nabo gotumeka abisi ya bobobe Nengoro bicho cha siabo omogendia Bugusero ward omojando tobwato no moke ase bali barobisi bakorora no moke lakini abagendia nigo bachandegete mbabwatio bakorera obisi ya bete structure kurwa so mugaba nato ikerensa lakini bono ya bere structure sabano bali barobisi nabo baba benefit bo twakamoeto burai 2021 umutienyo 8 mpaka goikabone 2026 twatachire ntuanya korora bonjoreri bonde bwensi gukwana n'uburoro bonene bagusanga n'abarikia mangana nigo barere mechando anene bagwetera anena sokonyora obokoreri kurwa seche bichecho one garto ko dispute ya mabera yaito okonyora nga stage ya moyo go benefit we apa to what stage 13 kitakere na choro konyora eshere iko muna abandi sito ikerete bono tumechoka one egato ko mukia masakaraito tokonywe Igotoko wege ruchibuni gesieri twaminyokiko temire kolera aguja se chairman ye ward yani ye sub county oyore Kelvin Obiri nere taita itigoto tegerera igotoko register lakini bese nchiri korekana ifine siko chigwagwa bese nchiri korekana ngaichigo chia ongo ke koruewa erembe ko jase chairman ujase chairman ye ward ngare yegani go yairera omwe msiebe ward ya Bugusero Vincent Abuga n'abanyanyimbo begitaseni kya musocho ngana boigo yaira ebiro bitambe kurende mega yayo mwe msiebe ward ya Bugusero gutaka koreto murembe ni garu kuboria kugosie kwa kuyabisye yo goika okuigwana kwa bere gati ya barai na boigo abana boda boda esenge njoga ne byasara byabangina ontegero bya nande singo takabinda byabangina bisali kugaiga direction inkwera na obisiye ku mpaka moigwana ne Komentana yonigo baorokia obwasio kubwabo bukubwatana n'umugabana bwe county ya Kisii Omuski Paul Simbarati epasa rinjarwe ekotokonya muno mondere bo Bugusero toichori togende driving school azinje umugabana itabatokanyo kujana abarundi ba boda boda gaikerekere epasa riye ikira asetore tukarangelwa service tukayebanga buneko genda then epasa riye kere twabanga buneko genda abantu bakanda ji school go join chi form njire chi atigarete igaikero umuntu agusaba 2000 omana kwa we form iri ojori ekyo kiarete mechando garete muchanda asi stage jeito tunaro gukwana muna omochairman usigeti ari mate Omabay county na Kisii county ari eroga abana boda boda bachira amo batageto maene bwabo nande gento kende twaro gusaba intu gavana ntwanya gukuruta magena nande ntu nabantu togwanjete nande ntu ndutageto ande tutam ichabukwa oborai bwabere se ward yitu ya Bugusero bwabere bokonyanya saba na boda boda Kurega ase chabisi che sub county ya Kitutu cha South kutoke county ya Kisii liane gonkoro kwa Dipon Asanya na mo senata be county ya Nyamira Moske Okongo Mugeni nigagikiri chingwa nacho murai wense Moske William Ruto anamana challengete abarai bali bali sensemo yokamelia serikali
boigo omoske kongo mugeni boigo niganya kwa gosegeta na korekana kumwakira ekoko omoske Dr. Fred Okengo Matiang'i ase ganga yaye yokurigikero kibura ibwense ase obochore bane bo mwaka bochiribere na 2025 asanya kwa kwanekia huna noaro ya mabo bali magega yo moske Dr. Fred Matiang'i moske okongo mugeni nigale okwana igase umayoga mabo matanga ime ye county ya Nyamira. Sio maneno ya chuki. Na sisi tunakasirika sana kusikia kwamba rais wa taifa Mheshimiwa William Ruto badala ya kutuambia vile maneno ya SHA itakuja kufanya kazi yake ni kutukana ndugu yetu Dr. Fred Okengo Matiang'i. Mimi nataka niwaulize vile mko hapa leo. Mnapenda Dr. Fred Matiang'i vile hako namna hii? Mimi najua kuangalia vichwa ya watu. Mimi sijawahi zungumza kichwa ya Ruto vile yuko. Nikizungumza wanazungumza ile kazi hajafanyia wananchi. Kama hapa Nyamira, wewe Mheshimiwa Rais, kama unakuja hapa zungumza kwa nini Mkisii anapata bona shilingi 12. Sio kuja kutuambia tunatusi Matiang'i hapa. Mimi nakwambia hata ukimutusi tunasema 2027 ni 1. Hata ukitusi mara 10 ni 1. Yes, mimi nazungumza kama senator wa Nyamira na mimi niko na wananchi wangu wako nyuma yangu. Hata ukitusi utatutisha. Tutasimama nyuma ya Dr. Fred Okengo. Yes. Na mimi nimefurahi vile father amesema. Mkienda mkutano ya Mheshimiwa William Ruto, ukiambiwa inua mkono ya kushoto. Toi mugio kolio. Ayo koi mugio kwa bayaka kwa madai bye bye. Okolio koi mugio watawa 1. Oko veye kwa mataibae amuntoreamo Mujumbe wa county ya Kisii gosema umarepo moskedo nyadori siaburi litukulia lero niganyara kwa gochakia morobolio wabo obukorosiwa wosibukolema egesima ase skuru yoboroso ya Itieri eyo anyara kabaga kwa nekibnanigo morobolio yo urachi kwa nekia abamenyi bechinse jingo nyara bara mache yo urachi kwa nyara kabaga kwa bakonya ase ebitango gose ebirengo au inche eganga yane na tebetega dina bwate kende na renge ko tebia bante kero na rego kori campaign ina manyete mechandere gusina match no nyemburage gutubuya abangina bade bakonda roche abane babogoletie metungi. I wish one day media you went across the county bagotomu amache baira esukuru. That is wrong. Chinsa chiri bago chigosaba koya match otanga bana basomire sabu bakolire science bakolire agriculture bono with my small resources we kalero nobo sani bwane chiboli chiachire 12 nande before ntara kole tamwe yega nintagete nsabe at least tokore chibol 20 igo that will be 20 words echo chinde chigo tigara kesi baadaye bono na onyendiri amacha arenge ko ba stored Kisii county ekagaranto bwate gucha yani otango bikoli bibyo kwenda roche mbi otange binto gusito ko sabana nestima nechipara embulego tubuya amacha abogoli abantu amacha akobogoli abantu tango nara ko ba stored akonya bangina baito mbago kora kimbako genda roche so siasa ngocho konyaka tore baadaye for now and I think I've preferred wakole kwere ndo kora development ekiagara siasa go change any time of the day bono tochi tutuberere siasa tutigo kore gasi okonyora ntora kore genta abantu ba minto ba tutumete to bakorere tate nyiranelio Mheshimiwa Tonya ngambu ya mona pongezi sana asega singi ekiagara eyana renchere yemo abana inchi baganitia magendora na araya iga aikeira abana inchi ange na nyumba ini jena bana ko watenga mbi mana singe kenyore kega kiitierio togate bo manena abanta abangendo chibago chiba kwenda chinsoko ekero koligere chinsoko chinyinge chiansire gosira asenge njabantu basimikire mete melinga mpaka chinsoko iguru bona machi tayo amacha ansire kobora lakini ene njere yamo kwa konyira abantu bune kenyore kega kiitierio ekiagara abantu bara abange igaba kwenda chinsoko chigakale nkarosi timata libere nande chiakamire Mwantu muri kirabo niko tokogenda moti mukoma keigo tokwira ntya kwa tokogendera na mange igo toskosha Subscribe ase channel ya Gatembe TV rero
ili wimanyibu na mangana watika kira chingake ase channel ya YouTube ya Gatembe TV nigo toko kora live streaming ya mangana maya chi video ne vipindi bya Gatembe ao ngakiende yonse inyuranga ngwetera ase official channel ya Gatembe TV. Subscribe, comment ase chi video chito mwigo shana basani amani amate ejo baigokie wemanye na wesemia tobase kwiba turn on a notification bell yani ekengere ejo onyaliko bagokuyenyora chingaki abikiri ase umtandao Gatembe Television Network ekinakyo ekeunga kyamwamogusie. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asili lirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitangi au nabwe kurose chi company au locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo au nabwe n'ebintu bikutumika se a bathroom babwate chi kitchen sinks nabwe ne chi tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale bwigo ebintu bunabona wall to wall carpets babwate biro bichingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona selikolerense nigo bagotuka ase numbere manyakantabu na Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imiyo muchiyiga obusungu asamange naboko bakiresi bigotera se kinamba cyabo 0703943972. Mwanchu mulike karibu asensemo ya kabiri ya mangana maya yekeunga chinsa ibire mujumbe w'ibunge ya Kitutu Chache South Omosike Anthony Kibagendi nganyarika baga ukonera siasa chorongo rwagusi anamono asarorekanire kwa kya huna nigo arachikulike karokyo baga hana sobo chale banabo mwaka wechiriwe na 20 ni na mwaka wechiriwe na 32 boigo Omosike Kibagendi ngaboli abamenyi b'ibunge ya Kitutu Chache South konyarika bakomwa okoboko asentuna ya kabiri asobo chale bole mosio wo mwaka wechiriwe na 25 Omosike Kibagendi gari gukwana se omoyigo yo mabwa matanga imenye bunge ya Kitutu Chache South ante bembi yamono na ndembi yamono mbale bali bakuboli chikura chobo chume bwa 2032 ngote 2027 nitokole bali ba 2032 batebiga nchekero geke igonde just for 10 years unabona nakulire 5 na ende mungira ni 5 useko notari boigo 5 koruaguo ntire obogabana mborente na ende gocha bogitutu teko babia keno rangi na kororirega umaete aetoliko sababasari lakini obodi abantu bonsi pie kenyoreke usebo Kitutu South ondeta yo go apply basari yo mochumbe otalikonyora umutienyo gata umutienyo yokane na ende nkurutore basari. Everybody who applies will get the basari. Bono mboliga oyo kuboli kurunsa no alenge county ya
ekiruge kenene kubwo umuchumbe chi billion bare go control na kibata tokonye teganya nkongo tutware a proper sewerage system tutware mache tutware chipara na abana bali kwe county boroche kena kibara che konyara ekegeite ekekyo bochumba tige kenene ate kubori bochumbe na tokonye motebie naende bali moko moike na voigo omwamsie wegwodi ya Kisii Central Muske Wilfred Mwanyenye yoge nikabolia basaye gwesokia asobonge na kubwata chikura ekyo kira konyako chikonekia buna ngoro kijire gose ngoikiarijire eliogeri yabo ase oboraya sobochale bari mu mwaka bwikiriwe na 2025 nibire voigo Muske Mwanyenye niganekia nigaguchikondra gosira iganga yaye omuraiwe kyama gya Jupiri omoske Dr. Fred Okengo Matiangi engana boiga nyarakaba gakwenekia niganya tokaba gap gutwara gosemeli ko igoro ase obo gose asobora mu gavana bwa county ya Kisii Muske bo Simbarati anamono kobuga ase anamono kubwatekana amone mirobiri yaye iyo anya tokakwane kiali tukanya tokabaga kugura na gwikia ebiragitabira cyo konya sokwane kyabagandero ase county ya Kisii twachayo nekero toguchayo nindu togwechayo kero tokorora ensembe abande yarabire ari twachaka koreki twaja kwenye bubi kanisa jino mu Catholic liye Confirmation Francis liye batizo Wilfred liye Rorera Mwanyenye liye Tata Njoge liringo talire town yaria ne mamba igo abantu baminto esyo kuna bukwanwa bamulita koleki mheshimiwa ogetutu South gendera abua suri na ike Mwanyenye no nganya kiti break abu omuntu raturusi mayela ya Matiangi ohiri ori no muntu oreta ne tukuru abo kusoba ali abusigisi kwa sababu kutabwa to muntu itobweko ya mutaria na ntotara muneno kutokani ndio tokora le para gari around about tobo ya kusinga inkieke oyo otoria bigocha nimo serikali yetore munyuruti ibindo byakore yakinire ero nakikora maguta ayo utenge nanyora kinire ebango yakore yakinire egento gyoka tigatobwaterane abamura bali mutarabwata kikura nabali ko nyamura isiko bwata kikura kimilioni cyaito isato kisoega toga kya Matiangi pa kiwagende gana motei Matiangi ki intwento igaya nadaje ukambe tuakorire mangana account no tole bira kitantu waletete diu kinalenga na batebia ige bira bitebio egwiki yagojonye bigo cyakegas onye mbigo cyaka ndogo kura gaba na muna arwe bira kita ntuto moeto kabako ase ugambi bwaye ereti gagambe na intwe ebinte byabo kusibare teletwe elinde bikolega askera e ward na kile constituency na hoyo kabeire gosoma senator mukoro korwase masenator mukoro mochore korwase county ya Kisii omoske Gloria Ruoba nigagikeirie abarai bagusi abo bare ime ya serikali asokorekana kumuya ebigocha omudai umugosoma kwa murai bekiama gia Jubilee omoske Dr. Fred Okengo Matiangi aniga tabire buna niga bagotumeka bobe ge siasa na sensema yaye niga nekiribuna niga guchkwenda kaba maiga yomoske Dr. Fred Matiangi asega ngayaye yokurige Roke Braibense asobo chale bana mwaka wa 2025 Wakisii wa Nairobi ni wetu pia. Wakisii wa USA ni wetu. Wakisii wote sisi ni familia moja, si ndio? Mbona tukubali mtu wa nje akuje kuharibu familia yetu? Mbona tukubali? Huyu mtu anaitwa Ruto ako kwa familia yetu? Ni wetu kweli? Ruto ako kwa familia yetu ama Dr. Fred Matiangi ndo ako kwa familia yetu? Mbona tukubali kerari tuko? Mnakubali kuna vijana wanasimama hapa Kisii na Nyamira wakuje kuharibia familia yetu? Mbona mnakubali? Moisonde nikasikia kuna kijana huko South Mugirango anaitwa Silvana Susuru anasema chikuwa
Yeye hawezi kufuata Fred Matiang'i kwa sababu hakuna kitu Daktari Fred Matiang'i amefanyia Bagusi. Ni kweli kweli? Hiyo ni ukweli. Wacha nimkumbushe kwa sababu yeye ni labda ni kijana mdogo. Hapa Central Bank, nani alileta Central Bank Bagusi? Nani alileta Central Bank hapa Kisii? Hizi barabara zote hata hii tumepitia, nani alileta hapa Kisii? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, sisi ni familia moja Yomo Gusii, na tutatembea pamoja. And your excellency, unajua they think that sisi wa mama wa Kisii ni waoga. Sisi si waoga. Tutasimama na wewe, tutapigana mpaka tufike pale State House. Na mwancho morigererie gati yabasae korwa ase bunge ya Bonchari nigo besokena gugikiria kore ase gotebekana na musayo yomo niganya tukabaga gwochererwa rituko rigoro ase umusangerekana oge siasa nigo babolirio abotaye kwana kigwa anamona ase misangereka siasa nabo igogosika ebirengererie bya bantu aho muriketo diponi asanya na mange Umusayo yomo kurwa se bunge ya Bonchari nigabeteka gusaganwa na goutia amakweri kubwatekana nigabeteka gusaganwa n'abantu bo murengo munga ogesiasa ngana bono yarorekanire koreta libere litindi asorgo ngorwe tango kuje kosoro nigando murayi babasaya se constituency ya Bonchari nigori ngai tukori igoroto ngai mukutano UDA gali Nyamukenye ngali sort ngaki oyo mugori ngirokyo buchumbe bwa Bonchari. Abamenyi be wodi ya Bumaribani go baimukire na goshime byara engane yega na kuboria abana siasa gotiga gutumika abasaye bobe anene asogwikira n'ibikoro bingabune byo bari tankor corona de trore so bikoro bunyana gane tole Bumariba ase yakoro yakora kete igoro yakora kante yakora kebesane se Bonchari gaiga ase ngenjo akirata bano mwana itorwani go kali Nyamukenye na abantu bakumurwani n'abantu bamwe abantu bari UDA ikirenge kyabeteke sana asenge njokero umuntu nanjeri kotara kukwana ikirate gutangaza ona ande kendo gekogera kurwani guru umwana yegana ari kirikali CDF sundeka no ndo mushimi witonjoke ono ndumutina abantu bonjoke ntuto chakabatu goitwa nganga twachire kukwana bube abantu bokandi kutokora bale ndomo ngitoko bunara barabu asenje nenga kiasiasa yabe mutai kwanja tuire amangana ya igangora kero mutale ndo munwoe alenga somwana dale kichafu abatwale ngororo na banaro chembi yatwalenge kulende bona jona yara korte na mangana mutali ndutageti ese nane ndeti onda te tomarembe tuligichikura neken oyo koira nero kurando morayu myanya sakuru ase gente que kiabe ase mwana yoso chep de gente que besa gente que ya tu lechinga kakie chiga nchiri chiase ese giao ne kura akagenda saba ntongora kwa kuona na barau wete akari kira kinde sana mukonyete no yali kusabana anda kwa romole chinga kiechi nechi nanyina bo nigo baruo kuboria gogoteba nga siasa nigerare chinga chiga abarai bari barao bisi banyare kwegwa libaga yugikirania magenderera bo tatebe na Bonchari tutomore tigato masikani atare abantu bamito mu achire kutogorora gaiga bia muno sana tumoko irana gochiari bataye bingo Bonchari ntote tomorembe na kero muntu na tekero kubori karo kyae akwego mano dari kero akobori Kuriga ase wodi ya Bumariba gotoke bunge ya Bonchari meye county ya Kisii ria negongoro kwa Dipon asanya na mwanchwa umuligereri omwamsi amachole kurwase county ya Kisii ase Elieta Redemptor mura igabere oyobwagoiga nere kobwatoka engwana yaye kobwatekana amone chingwana chiganda korutanwa chiage siasa kurwasa barai bali bakomire serikali nabo kurwasa murai bwense omosike William Samoei Ruto kolegana nere nigabolije obotoere rukonyara kaba abokoene kigwa ase atabire buna nigo abarai bonsi bobwante kotwara maskani nabo igo gosikana boigo nigamenta buna nigo abantu gose nigo boigo nigamenta engwana yaye se kumwakira omusika Dr. Fred Matiang'i ekoko seganga yaye yoburai yokoligikira okyo burai bwense asobashari bo mwaka bwekiri bube na 2025 intubuna abangi na korgusi
no busoku sana tokorora omonto tene obule kiongozi gieito Kenya ngima okorama junior ye kera manyiro mugako yo mito ne bona atagete kirogo akorigo bo president nande butambi yento manyito omonto chaire nero kugamba ngogotebiga bune kiongozi ky'abantu ba Kenya ngima ayebune president onyaro gotwara masikani s'abantu bao malieta yo gotumika matamusi amabama besa abantu tubwene tikiongozi tabane tukora matusi bina yago kwana omwana oyo to Fred Okengo Matiang'i chaga go prepare bono iga ngai will be the president 2027 chaga kumoroka nga the president coming aye kumanyere kwara koni amagena bono ga ni president yo to kuri sikago ikeraga boka omanyango monto mokene rochaire bona matusi yago gotumia tanya go kwana mnantu abangina na bwene tora mumbro itoyo oli no omwana oito we respect him and we love him and nero ko the president 2027 yes. Prepare yourself that way from now tiakonya kuetar maega kunya kuebacha bacha aye manyanga nande buno kunya kumana na mwanjwa humo rigarari gokorera abamenyi korwa ase bunge ya machaga barabu abo balense yabo mumanye katabra machaga barabu consultative forum nigo besokire na gukwanira etaro yo muraibwense yorobiri gochaka ekegocha ase orogongo rwagusi nigo bamwariganirie ase chinsemechi ya machaga barabu elitanya kabaga kubanekalia ama emirobiri aho ya magendero ase chinsemechi Emana yefugufugu yeye na sengi nchonga iko tuachire to igule nga president ngochere yabere confirm tarehe 29 nwale gusi agotari constituency yaito Jones kianda ase yaito ere yemo yabo igo twatebire nga karibu sana president yaito William Samoei Ruto na governor yaito Simba Alati goto sabe president una ba minto batebire ekarago cha na into ikebo machoga borabu ekogera ntu buna baraya ba totarachorwa lakini tokora abantu ba minto igotogota nge president you are welcome ochiche koremete ne viongozi barimo gocha na barabu chief whip governor mochiche no bare mubwensi igotogosabanga chidaraja cheito ari esichi atigarerete daraja yari okindo ikoni daraja Kenyenya daraja ko cha baka ekine kidaraja chiagerira abana baito bagure abantu baumire ngakiembura pare kogenda magenje tiri gweteka togosaba ka president yegocha etuwe Kenyenya etangazira abantu baminte binte no morembe epare yirande iyo nyanja yete yabere kape yani yatakire beri carpeted so we are requesting ogocha ntuntumu welcome tikusi uno murayi to bwese yirira bari ya Kenya bono gaki president karibu nande karibu sana usi na mwana buna macho borabu otokonye chipara cheito chisaregete chiro ntobwati abangine bagotweru abasaya baito bakomunyoka mongo teni baro sire chipara chimbe gaki karibu president oyo minto Simba karibu toletero murayibo macho borabu na ntu atu amagenderero chichiro cheito chirabe abangine barabe batiko na kwibukera matobe administrative units chetu chia rwetu chisub location chi division na chi location ebinte bikagocha atoe elinda abantu baito na babo bencho ina matunda yoburayi bwange asokonyora services namba ibere etogosaba chi police chetu for example a police regional police yanko agasukyo ekelbokya mobera togosaba ebeku echake togocha ntobwate chi police station chetu muna bono magena police station togosaba yagachubuya nande egwegari tokogenda magenche police station ehagachu egune na Kenyenya yaiteye uchigari chinde arabu tokogenda ase mogonga market patrol police base elinde abantu betonyore service etauni ya mogonga cosmopolitan ebwata abantu abange mwancho mo rigarari goikerabo no tokorera mangana mayeke onga chinsa ibere ritukeliga alia arero rituko liarenge ase babwatani bedini ya Islam bari gochengera rituko na Eid ul-Fitr na hintwe muna katembe niko tokorera bagari ko baganali bonse batanga Eid Mubarak jeni ngongor kwaro ni watoto nyangiri kuransa mwe menyererio ni gakoro kwa Wilson Makoli maga yechi kamera kuru Wilfil Matundra kuru asanza mwa transmission ni gakoro kwa DJ Atsan ngo Kevin Ongeri gandre gotwara oboligalio bya Gatembe TV ekionga kya mamagusi
gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimiruli ao ya Tembe Television Network ayene amatiao kuli mienzi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, wikanonya Zambia. Egulire edekoda ya Zuku chinga kichiga chimenyeka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemiruli yetu ao inyoranga nigo okonyora channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Gatembe Television Network ekeunga kia momogusie.